Mensen, goeiedag, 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 goeiedag. Ala sma na lontu, lontu, lespeki, grani mensen. Sorry fu a laat komen fu tide. Bika, bika, bika. Wan sma, mensen, ma mi de, mensen. Mi e bari odi na nen fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman. Kaba fu kabra, profe fu profe. A no dati mi lati. San pasa, mensen? Mi ben sribi. Dan wiki lati. Mi go don baka, dan mi go sribi lati. Ma mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a bakadina disi, tapu a sonde disi, a sonde neti, a mamanten, pe un de. Mi e bari un alamala pe ini a nen fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra. Tide tapu a dei disi, wi e kon tapu a sonde disi, 7 juni 2020. Tide a program o go over sanede dren no e tan na koko, èn fufuru bakru. A wan moksi sani, mensen. Mensen, mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala, lespeki, grani, èn mi e bari odi un alamala san de na Sranan, san e feti, e feti a corona siki, mensen. Un de voorzichtig, un arki san den datra e taki, den geleerde san sabi abra a siki disi, un no de tranga yesi, un tan na oso, un suku moro furu no go moksi moksi nanga sma. Èn efu yu moksi, teki a oso, spray skin nanga Lysol of san yu e du. Weri mask, weri handschoen, san wi e du. Un alamala tapu a grontapu, na sem san mi wani bari gi unu, taigi unu, bika a siki disi na wan siki san e lon es'esi, abra abra go na trawan. Den wan na Sranan, na Saramaka, Coronie, Nickerie, Saramaka, La Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Para, Nickerie, Coronie, un alamala dape san de na Sranan, den kondre san mi no kari, nanga den pranasi. Mi e bari un alamala wan bigi bigi odi tide, èn den sma na Europa, un alamala dape na Groningen, Amsterdam, Lelystad, Zwolle, Hilversum, Rotterdam, nanga den wan san de na België, Groningen dape, Arnhem dape, Braulando dape, Zwolle dape, John, moeder, vader, alamala dape, nanga un alamala dape, Brami dape, Ricardo dape, Karen dape, nanga den sma dape na Paris dape, un dape na Mils, Bayo, Celine, odi, odi. Mi si wan lo sma kari mi, ma mi ben sribi. Mensen, un no neem mi kwalijk, mensen. Lespeki den wan san mi no kari, lespeki, mensen. Èn un taigi mi. Èn taigi mi san e psa tapu YouTube, Facebook, efu ala sani de dape moi moi. Mensen, luku no, tide mi bo kon nanga wan heel ander topic. Ma topic dati bo de pikinso controversial. Un bo denki mi e law of wat. Ma dan mi kon kruderi nanga Titi. Titi sori mi fu turu a tori kon, ma dan mi kon denki taki a tori de so tya hebi, pikinso dyugudyugu. Omdat sanede, san mi wani taigi unu toch, omdat un arki bun. Efu un sabi fa libisma doro tapu a grontapu, kon poti en so. Wan Hindustani, fa Hindustani ras kon bigi. Fa Kriyoro ras kon gro. Fa wetiman ras kon gro. Èn efu un go luku na bigin fu a Bijbel, san a Bijbel e skrifi, even snel, disi a even snel, hè. A bigin fu a Bijbel de, Gado meki wan man. Dan Gado puru wan ribs, tron meki wan umasma. Den tu meki pikin. Dan dape wi e si dape, wan sani no bun dape direct. Want efu wi e go taki tu sma san na famiri no man meki pikin. Dape na wan ferkeri sani san den leri unu. Dan wi e si den meki tu pikin now. Dan wi e si dape tu, dape feti ben kiri bigin sa direct, direct. Vanaf het begin, san libisma kon tapu grontapu, na san den sma e taki, san den man e skrifi. Taki, kiri no e sa now, kiri bigin sa vanaf het geboorte van mens. Dan un kan sabi taki, suma tyari kiri kon. Èn un kan sabi tu, taki fa kan, Kain lowe go na wan presi, tra presi, a meki, a feni wan frow, a meki pikin dape. Fa a sani gebeuren. Èn dape wi e si taki wan sani no bun. Èn dan wi e luku, a Bijbel skrifi, èn efu wi e si den fowtu san den man e poti, na wetiman. Pe den Sneisi de, pe den blakaman, pe den Hindustani de, pe den ala den tra ras de. Dan soso wan ras mus ben de tapu a grontapu toch, mensen. Dan wi e si a Bijbel, dan wan manipulatie, grote manipulatie de dape ini a Bijbel. Grote manipulatie. Vanaf het begin, a na wan manipulatie dape. Un kan bigin luku na wan manipulatie dape. Daarom un mus luku bun, denki bun, san e psa tapu a grontapu. Èn te un e aksi unsrefi fa libisma kon tapu a grontapu, dan mi o taigi unu, no wan sma no sabi. Niemand weet het. De Bijbel weet het niet. No wan sma no sabi, mensen. En efu Yesus ben de echt, Yesus ben de wan bonuman, mensen. San mi wani taigi unu, sonten, sonten, te mi e taki, un mus go denki bun san mi e tyari kon, èn go luku, èn sidon taki nanga yusrefi taki wakti, a sani san a man disi taki, a sani san a brada disi taki, fa a don. Èn te un e du sani, altijd un mus go na in het verleden. Want efu yu no go na in het verleden, yu no man feni yusrefi. Srefsrefi, yu no man feni yusrefi. Yu abi fu go feni yusrefi in het verleden, omdat na a verleden o poti yu tapu a pasi. A verleden o meki yu si fa yu doro tide dyaso. Pe yu mama mopo, pe yu papa mopo, pe yu granpapa mopo, pe iniwan mopo. Daarom mi e taki altijd, yu mus sabi yu oso, yu mus sabi yusrefi. Yu mus sabi san e waka nanga yu. Èn mi o taigi wan sani. Yorka fu yu na wan bigi bigi sani. Altijd mi e taigi unu, Nana Tata gi yu tu fasi. A gi yu bun, èn a gi yu ogri. A yorka fu yu abi bun, a yorka fu yu abi ogri tu. A konfo fu yu abi bun, a konfo yu abi ogri tu. Ma na san yu wani e du, èn san yu firi yu e du. Un ferstan? Omdat san ede, yu e meki beslissingen fa yu e waka yu pasi. Nana taki yu waka a pasi disi. Ma efu yu wani, yu kan waka wan tra pasi. Yu no wani waka a pasi fu Nana Tata. Daarom a de na yu san yu e du. A no de na no wan sma. Yu mama kan gi ala sortu opvoeding. Ala sortu opvoeding yu mama kan gi yu. Strikte opvoeding. Sroto ini a oso, no e go na wan presi. Ma a dei san yu poti yu futu uit a oso, yu o waka yu eigi pasi. Dan san yu ouders du, na noti, bika yu ouders wani waka, meki yu waka den pasi. Ma yu no waka den pasi, yu waka yu pasi. Sonten a bun, sonten a no bun. Èn daarom un mus luku bun, den sma san e teki den pikin go a kerki, te a pikin kon grofu, kon abi en eigi denki, kan taki gi ensrefi, luku san e psa, a e lon. A e go, son leisi a e waka bun, son leisi a e waka law fasi, mensen. A e law, a e go helemaal bria, bika san ede, a mankeri san den ouders ben presi en, èn san ben de ini en, a e mopo kon na doro, bun nanga ogri direct. A e du bun, a e du ogri. Èn daarom a no bun fu pusu yu pikin tumsi tranga. Yu mus recht den, sori den, taigi den. Ma yu no pusu den tranga, want efu yu pusu den tranga, te den lusu srefi, sonten si sani fu trawan, èn sonten go si sani san ben de ini a bere, èn san e psa ini a bere. Omdat san ede, yu mus kon sabi san e pasa ini a bere. Yu mus sabi fa yu pasi sidon, fa yu mus waka yu pasi. Ma sonten yu e go didon, yu sabi te mamanten opo taki ei, mi dren. Ma mi e membre wan sani. Sonten, sonten na a enigste sani san yu musu man membre. Sonten, sonten na heri boskopu yu man membre, sonten, sonten noti. Ma a sani dati, mi e fergiti mi boskopu, mi e fergiti pe mi go, na wan sani san yu kan taki wan fuka de. Fuka a no bigi, fuka. Mi e taki fuka, ma a no wan sani san wan degedege, wan bun bigi sani, nei. San mi e taki dyaso, na dati wan problema de mindri konfo, libisama, èn san san de na doro. San wani waka kon. San san yu no man abi no wan, yu no man du noti abra den sani dati te membre, te yu no man membre dren. Yu man du, ma na tapu a yeye fasi, a geestelijke fasi, yu mu go taki nanga den konfo fu yu. Èn yusrefi musu, èn o musu lusu na problema dati. Omdat san ede, yu leki libisama, nanga konfo nanga yorka, direct, kon taki yorka nanga konfo. Wan sani de tussen den tu. Wan sani de san e hori yu èn tapu yu, taki yu no man memre yu boskopu. Sonten, sonten a wan tyin sani, sonten, sonten na wan bigi sani. Èn moro furu, sonten a de so tu taki yu, leki libisma, yu e du wan sani san yu no musu du. Yu kisi wan boskopu, sonten, sonten, fu du wan sani, ma yu no du en. Sonten, sonten a konfo kon, a sori yu wan sani, ma yu no piki a yesi. Sonten, sonten a kan tu, yu tyari boskopu go gi famiri, dan famiri no wani arki yu. Son famiri e kosi yu. Dan san e psa? Te wan boskopu kon, sonten, sonten den o sori a boskopu, ma dan te yu wiki a gwe. A no taki taki na wan bun sani. Ma omdat san ede, den konfo no wani meki yu sabi. Den konfo no wani meki yu memre, bika efu yu memre, yu o go taigi a famiri. Èn dati na wan bigi sani, na wan bun bigi sani san e psa furu. Moro furu san e psa, na dati yu e fergiti, yu wiki, mi e fergiti mi. Of plotseling, yu ben e kisi boskopu, ma plotseling, ala den, yu no man kisi boskopu moro. San ede, yu leki libisma, yu no arki yusrefi. Yu afrontu yusrefi, want luku mi o taigi wan sani. Wi libisma, wi e denki taki sma e wisi mi. Ma wi libisma e wisi unsrefi. Wi winsi libisma e tapu unsrefi. Wi e tapu unsrefi zodanig dati un no sabi. Want san ede, te yu e taki nanga yu mofo sani, yu mus sabi san yu e taki. Bika mi e taigi un altijd, konfo de na lontu. Konfo de eenmaal 24 nanga yu. Den no abi bari kai koko, eenmaal 24 de nanga yu. Èn efu yu opo yu mofo du wan uitspraak, dan san o psa? Yu denki a konfo no hari en baka of a konfo no du wan sani? Of furu suma, te den ati e bron, den du wan lo sani, den taki wan lo sani nanga den mofo, den kosi, ala sortu sani. Èn a kosi san yu e kosi, yu o kisi strafu. O mi no wani disi, o mi no wani a konfo disi, o mi no kisi so, mi so, disi sama pe konfo de, ala sortu. Yu e kosi yusrefi dape, yu e wisi yusrefi dape. Èn te den sani dati e psa, dan wi o si taki, naarmate a e go, yu e bigin fergiti boskopu. Of yu o kisi wan of tu, of yu no e kisi noti. Te den sani dati e psa, yu mus go taki nanga yusrefi. Èn un mus sabi altijd, yu mus aksi vergiffenis altijd. Yu mus aksi pardon altijd. Te na nana, te na tata. Nanga ala den konfo san lontu fu te, dan wan sa go a sabana fu mama sei, papa sei. Yu altijd mus du dati. Altijd aksi vergiffenis. Aksi pardon. Omdat san ede, sonten, sonten wi libisma e fergiti sani, libisma e fergiti sani esi-esi. Sonten, sonten. Maar konfo no e fergiti. Maar san unu libisma, den man e taki wan syatu membre. Ma konfo no abi wan syatu membre. San yu abi fu du, te yu e fergiti yu boskopu, te boskopu no e kon moro, of yu no man membre yu boskopu, mensen. A belangrijkste sani, go taki nanga den konfo fu yu. Go taki nanga yusrefi. Go aksi yusrefi pardon, go aksi nana tata pardon. Èn sonten, sonten a no taki dati. Te boskopu no e kon, na wan bun sani. Te boskopu e kon, den mus opo dyompo. Te mi e taki opo dyompo, a no taki yu mus lon. No, yu mus go luku. Ma te boskopu no e kon, dati taki sani de kowru. No wan dyugudyugu no de. No wan sani san yu musu de. Daarom dido, mensen, un mus sabi taki a no altijd yu mus dren. A no altijd yu mus kisi boskopu. A no altijd yu mus si. Want sonten, sonten a de so taki son sma e si, dan baka wan ten den no man si moro. Ma ini a sem sani dati, yu mus sabi taki wan sani no go bun. Vanaf a bigin kon now. Want furu sma e si, furu sma e yere, furu sma e taki. Ma plotseling wan ten e kon dati den no man taki moro, den no man si moro, den no man yere moro. Omdat san ede, sonten, sonten a no de na yu leki libisma. A no de na yu ouders, a no de na no wan sma, a de na a konfo èn a de son leisi na yu tu, omdat san ede, yu leki libisma. Èn sonten te yu no sabi, dan a moeilijk. Te yu no sabi, a na wan gevaarlijk, gevaarlijk moeilijk sani. Furu fu unu, un sabi taki furu fu unu de san no sabi noti fu a konfo. Den ouders lon fu lo sani, èn dan tide, tide yu e waka kon. Yu e si wan lo boskopu, ma yu no sabi noti over den boskopu. Yu e frede go aksi. Èn dan kande fanafu 10 yari of omeni yari yu e kisi boskopu, èn dan plotseling ala sani e verdwijn. Yu no man si noti. Dape yu e kon now leki libisma go ondersuku yusrefi now, bika now yu mus go luku now taki, wakti, fosi mi e kisi boskopu, now mi no e kisi boskopu moro. Ala boskopu e kon wazig, wazig. Dan yu now mus go, efu yu wani saka kindi, of efu yu wani teki wan grasi nanga wan kandra èn sidon. Yu kan teki wan kandra now, sonten yu no abi teki noti, sonten yu kan go sidon, yusrefi in rust, yu e taki, aksi yusrefi, begi den konfo taki luku, san pasa, taki tide, tide, mi no man si, mi no man yere, mi no man taki, mi no man membre noti. Un begi, un kon na fesi, kon sori mi, kande sonten, sonten wan sani mi du. Ma efu mi du wan sani, mi e aksi pardon. Ma sonten, sonten kande mi no sabi san mi du. Sonten, sonten kande a famiri kande tyari mi go a presi, wasi mi ede, law mi ede, poti mi ede na wan fasi. Of sonten, sonten mi waka go a wan presi, dan wan obia sama wasi mi ede, bruya mi koko. Dan mi e begi unu, lespeki fasi. Kande sonten, sonten tu taki un bari mi, ma mi no yere. Un du ala so sani, ma mi no aksi, mi no poti mi koko na wan. Sonten, sonten, efu a de so taki wan sani de na bere, san mi no sabi, èn a sani e trobi mi, dan mi no sabi, of a sani e sori mi sani, dan mi no sabi, dan mi e begi lespeki fasi, kon baka. Kon meki mi si, kon meki mi yere, kon meki mi taki. Èn meki den boskopu tan na mi koko. Bika na begi wan kan lusu yu. Winsi yu go wasi omeni watra of omeni sani san yu go, a no o lusu yu. Omdati san ede, watra na ala sani. Na mofo, na taki, na si, na ala sani. Na kon a fesi, na ala sani. Èn dati na wan bun bigi sani san yusrefi, ini a srefi sani disi, yu abi fu lusu yusrefi. Winsi mi kon du ini wan sani, ma a de na yu fa yu e tyari yusrefi, na yu san yu e taki nanga yu mofo. Na yu musu begi na tata, nanga den konfo, nanga den wan san go a sabana. Na yu musu kruderi, kruderi nanga yu yorka tu. Na yu musu wiki yusrefi baka. Na yu musu tyari yusrefi kon baka ini a ten san yu ben de. Na yu musu kari yusrefi kon baka fu meki boskopu kon, bika efu boskopu noiti kon, èn yu wani sabi sani fu yusrefi, dan yusrefi abi fu taki nanga yusrefi. Na so yu e lusu yusrefi. Na so yu e sabi yusrefi. Sonten, sonten wi e prakseri, begi na yepi. No, begi na moro bigi sani. Taki na wan moro bigi sani. Bika taki e lusu yu. Èn taki kan tan yusrefi tu. Dati na wan sani san un mus sabi tu. Yu abi bun, yu abi ogri ini a taki. Sonten, sonten un no sabi a sani dati. Sonten, sonten te un wani meki boskopu kon baka, trowe tyin pompeya tapu yu kusu. Florida water. Trowe pemba. Dan yu naki a kunsu dri leisi. Dan yu go sribi, dan yu mus taki ala sani san mi o gwe go si dadelijk, mus tan mi koko te mi wiki. Dan te yu du dati, dan yu o si. Ma yu mu kruderi na yu fesi bifo yu go tapu du san mi taki so net. Sonten sonten a kan de taki konfo e tapu. Yu abi sonten kan de wan fuka de nanga konfo ini yu, san e tapu yu fu no si san yu musu si. Èn dati na wan mama problem, omdati te konfo e tapu yu yorka fu no membre te yu wiki, dati taki wan mama, mama problema de. Want un sabi taki te sani de ini bere èn waka kon na yu, efu a switi, efu a no switi, efu a no switi, dan problema de. Efu na yorka of a bakru na wan san sma poti fu du ogri, dan na bakru dati te a e kai yu, o suku lon yu heri oso gi yu. Èn te dati e psa èn yu meki dati psa, want a yu o meki dati psa bika te den man waka kon, yu o sabi, yu o yere en, yu o si en, toch? Dan yu mu sabi taki wakti. Sonten, sonten leki fa mi taki, kande yu no sabi sani. Kande yu no sabi srefsrefi, yu o prakseri taki, ei, mi e gek. Ma no gek yu e gek. Ma na bun, na ogri waka kai yu. Èn yu kan sabi te. Na yu srefi abra direct go a bakru nono de, mensen. Yu verstaan? Direct mi abra go a bakru tori na a fufuu bakru. Direct, mensen. A dringi tori kaba. Yu mus, yu wan libisma altijd sabi te wan bakru de na, yu musu sabi te wan bakru waka kon na yu. Ma te yu no sabi, dan a moeilijk. Te yu no sabi go om, a moeilijk. Te yu no sabi sani, a moeilijk. Te yu no sabi fa, a moeilijk. Te yu no sabi pe a mopo, a moeilijk. Te yu no sabi noti, a moeilijk. Omdat san ede, fanafu pikin, toch, bakru no e waka kon na wan libisma bigibigi. Dan na yu go teki en. Toch? Bakru na vanaf geboorte, bifo geboorte a waka kai yu kaba. Want sonten, sonten famiri e meki mofo kaba. Yu granmama, yu granpapa kande sabi taki ei, mi pikin. A eerste, o taki en mofo, bika mi e taigi un kba, mofo na ala sani. O taki a eerste boi of a eerste meisje san mi dochter meki, of mi zoon meki, yu bakru, yu mus abra go dape. A pikin dati, yu mus teki, yu kan teki a pikin dati. Ma a ouders no e taki nanga yu taki ei, soso mofo a meki. No. A e du en ini a geheim. Ini a geheim. A sani dati e psa. Moro furu. Altijd. Èn sonten, sonten, te yu yere sama abi bakru, toch, fu kon na fesi, na fufuu bakru. Na mama fufuu bakru, omdat san ede, arki bun. A bakru, fa a e tyari moni kai yu? Na furu en go furu en. A no meki a e meki en, nono. A e furu en. A e go te a bangi go teki a moni tyari kon gi yu. A e go te na sma waka strati e furu moni fu sma e tyari kon gi yu. Want efu un sabi taki bakru, toch, na wan sani, na wan konfo san e waka na yu sei. Sonten wan bakru kan meki yu sabi te a de. Ma te a wani, yu no sabi. Efu konfo na yu, den kankan, ala konfo kankan. Ma efu yu konfo wani meki yu si san e psa, dan sori. Èn altijd yu skin o sabi te wan sani no de a lontu. Altijd te wan sani no bun, te yu sabi taki, ei, wan tyiman de, wan ogri wan de dyaso. Oké. Èn un sabi taki, luku, arki bun. Den fufuu bakru, toch, den sonten, sonten, efu a ben de na wan libisama, Èn a libisama ben de wan ogri sama. Te mi e taki ogri, gangster fasi. Yu ferstan? Èn a man ben de gangster, a man ben du ala sortu sani, du dopa, ala sani furu. Dus den bakru dati, na den moro feri wan, na den moro muiliki wan, omdat san ede, en a fasi fa a de, a so a wani de. Te a kon na yu, a so a wani de. Èn te a kon fanafu pikin, a e trobi yu pikin. Dan a bakru, son leisi a bakru dati, a mama problem o poti yu pikin. Mama problem o poti yu pikin, omdat san ede, a wani take over direct. A no trobi fu wakti tak' a pikin mus kon bigi. No. A wani teki a sani, a wani take over direct. Sonten yu abi wan san de na bun fasi, den wakti. Ma den kon, èn den sori den ouders taki luku mi de tide yara, fanafu kande sonten 5 yari, 7 yari. Den sori den ouders taki, ei, mi de ya so. Ma dan san den sutu taki, yu leki ouders mus poti a pikin dati sidon e taki nanga a pikin. Ma sonten, efu yu na wan mama of wan p'pa, dan a bakru disi, kon taki yu na wan p'pa, dan a bakru disi mu opo fu a mama sei. Ma dan a pikin de na yu. Èn te na famiri sabi taki, ei, bakru de, ma bakru de na dape, ma den nanga sma dati no abi bun taki. Dan den o du ala sani mogelijk fu meki na pikin dati kon na den, meki a bakru dati kon na den, dan den kan gebruik na bakru. Ma now san e psa, a bakru hankra kaba na pikin, o no waka gwe. O go na den son leisi, o taigi den fa den mus du fu tyari a pikin kon baka, ma o no gwe libi na en asi. Dan sonten den sma dati o waka go a presi, den o du ala sortu muiti fu suku fu kari na bakru de kon na den, ma dati no psa. Èn te a sani dati e psa, dan a bakru disi e kon kisi wan sortu man di, omdat san ede, sama wani hari en kon, wani teki en nanga tranga. Ma en leki ensrefi no go. Winsi san den du, o no go. Ma sonten sama kan waka èn go teki tra bakru kon now ini a famiri. Ma a bakru san de tapu a pikin, en ben de kaba. Dan san o psa, dan wan heri sortu fu feti o psa nanga den tra bakru, omdat san ede, en feni mi ben de bifo. Un go teki trawan, dan san o psa now, nanga den sma dati, wan lo problema o waka now kon. Bika feti o bigin feti, trobi o bigin trobi, ala sortu sani. Ala sortu sani o bigin psa. Omdat san ede, efu yu granp'pa go teki, dan yu now go teki, tyari kon, dan dyarusu o bigin psa mindri den bakru. Dyarusu. San no wani waka na fa, san no go na fa, te wan sani bigin, ala sani e pori, ala sortu problema e bigin psa. Omdat efu a ben de taki na a bakru san ben de bifo tyari trawan kon, dan no wan problema. Ma efu den sma go teki tyari trawan kon, dan a bigin mama problem. Èn te wan bakru, wan fufuru bakru de tapu wan pikin, a man muiliki, mama muiliki sani, omdat san ede, na a bakru disi e si a pikin leki en pikin. Sonten den wan, den e tyari en na bun fasi. Sonten den trawan no e tyari en na bun fasi. Sonten den e suku trobi. Sonten den e go èn furu, sonten den e go feti, ala sortu sani. Dan sonten, yu leki m'ma, yu leki p'pa, yu e aksi yusrefi san yu abi fu du. Ma yu nanga den famiri, fu p'pa sei of fu m'ma sei, no de a wan. Fa yu e du? Fa yu e du leki m'ma, fa yu e du leki p'pa? A o mama problem. A fasi fa yu kan seti na tori disi, nanga bakru disi, toch? Na sidon, taki nanga bakru. Kari en kon, bika yu sabi taki san e pasa nanga pikin disi, a no soso. Sonten, sonten efu yu no sabi, yu abi fu go na wan obiaman, wan obia-uma. Fu kari na a bakru disi kon fu sidon taki nanga a bakru disi. Fu taigi en taki luku a sani san yu e meki a pikin disi du. Of a manengre of a umasma di bika bigi bigi. A sani disi de, a no soso pikinnengre wan. Nanga mama, mama, gro, gro, gro pikin. Want te yu si yu pikin now, yu brada, yu sisa of yu pikin, e waka e go furu, e feti, e tu a drai a de a strafu. Tu a drai a de a strafu, tu a drai skowtu e kai oso, tu a drai ala sortu sani e kon. Yu o prakseri san yu, a mi pikin, san e psa nanga mi pikin. Ma na a bakru sani de, a fufuru bakru sani de, e meki a boi disi du den ogri sani of a meki a uma disi e du ogri sani. Omdat san ede, sonten, sonten, dan a famiri no e luku a bakru. Of sonten, sonten a famiri meki a bakru du sani san a bakru no wani du now, dan nownow den e meki den pai. Ma san e psa now, yu leki mma, yu leki ppa, no sabi san a famiri dati du. No sabi dati na a sani dati e psa nanga mi pikin. Yu o prakseri taki, ei, wakti, mi pikin e law, of mi pikin disi, mi pikin dati. Èn yu e suku feti fu yepi a boi fu yu. Èn efu yu waka pasi sonten, sonten waka go na kwakzalvers, den man no abi ratu, omdat san ede, den man no abi a sabi fu a bakru. Want yu mus abi a sabi fu a bakru, fu du a bakru disi wroko. Want den bakru disi, efu yu no de na fasi fa a de, o meki yu weri. Èn sonten, sonten, den bakru dati, sonten a kan kon feti nanga yu. Omdat san ede, den man disi, den fufuruwan, den ogriwan, san sama meki poti so, mi no taki bakru ogri, na san mi poti en na fasi, na san libisama poti en na fa. Omdat san ede, sonten, sonten, sama meki mofo nanga a bakru disi. Èn den sama now no wani luku a bakru disi moro. Ma a bakru disi, mofo ben meki dati a dape a woko. Ma di a granpa, di a granma kon dede, noti no wani pasa. Ma sonten, sonten, kande wan omu de, kande wan tante of kande suma de, wan abi na a bakru disi. Want a ben sabi, a sabi fu a bakru disi. Ma in plaats na sma disi kon nanga bun prakseri fu yepi na pikin disi, of yepi a man disi, of yepi a uma disi, a e kon fu proberi fu teki na a bakru disi, bika a wani en, omdat a sabi na a bakru disi, a kan tyari ipi moni kon. In plaats a leri na a sma, na a pikin of a neef fu en, a neef fu en, taki luku so yu mus du, so yu mus du, yu mus du. No. O suku tyari go a presi, wasi fromu watra, of du ala sortu sani nanga yu, fu soso meki na a bakru dati waka kon en. Ma no sabi, libisma no sabi, san de fu yu, yu no man teki moro. Èn sonten bigi bigi, efu yu abi wan bakru san e furu, dan yu leki bigiwan, solanga wan sma no sori yu taki luku na so. Èn yu bigi bigi, yu sabi taki ei, mi e yere wan sani e taki nanga mi. Mi e yere sten, mi e yere froiti. Dan yu now leki libisma, yu no mus syen fu noti, yu no mus taki ei, ach, na nonsens. Èn sonten yu e si en lon ini a oso fu yu. Sonten te yu e waka strati, yu e firi wan sani e waka yu sei, of e waka yu baka, of te yu e rei wagi, yu e si, bika den man disi e meki yu si, si en, si densrefi, yu e si, yu drai luku, si wan meisje na bakasei, te yu luku baka no de. Of yu e si wan boi na bakasei, sonten yu no e si en moro. Dati taki yu leki manengre, leki umasma, yu mus go kruderi, yu no mus lon go a bonuman. Yu mus kruderi nanga yusrefi. Yu mus kari en kon, taki ei, san dape, suma na yu, pe yu kmopo, fa a sidon. Ma unu, te wi e abi moni, te wi e feni moni, te wi e kisi moni toch, san wi e du? Un breiti. Un breiti, un breiti, un breiti. Omdat san ede, a moni e kon, un kan bai disi, un kan bai dati, un kan lolo, un kan du ala sortu sani. Ma un no e aksi unsrefi, wakti, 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 wakti. Hoe is het mogelijk tak' efu mi taki mi wani 10.000, tamara wan sani e opo direct, mi e feni 10.000? Na koloku mi koloku so? Want mi o taigi wan libisma, un libisma, te onmogelijk e psa, a no zomaar. Te onmogelijk sani e psa, a no taki dati yu koloku gevaarlijk. Nee. Na wan problema de na yu tapu san yu musu poti na fasi. Èn efu yu no poti en na fasi, yu o abi mama probleem later. Èn efu yu e tyari yusrefi na fasi san a bakru wani tyari yu, taki a bakru teki over yu, yorka, dan yu abi wan mama probleem na yu anu. Dan efu yu e furu, yu e du ala sortu sani, yu e kiri sama, want den kan meki yu du dati. Want yu e lati en tu. Want yu now, yu ai dangra, yu no e si bun moro, yu no e yere bun moro. San yu e si, na san e poti gi yu. Na san yu e yere, na dati yu e du. A poti feifi batra sopi gi yu, yu e dringi en. A kan de palm, a kan de cognac, a kan de jenever, yu e dringi en. Èn te wan bakru teki over yu, den famiri fu yu sabi. Yu frow sabi, omdat san ede, san yu e du, den si, yu e nyan disi, yu e dringi disi, yu e smoko disi, ala sortu sani yu e du. Ma te yu du dati, yu de gewoon. Yu e dringi ala sani moksi moksi, yu e moksi ala sani kon na wan, yu e dringi. Yu e teki en go isi. Yu e nyan ala sortu nyan san yusrefi no musu nyan. Dape yu abi dape ba, dati a bakru teki over yu. Èn te dati e psa nanga yu, yu abi wan mama problema nanga yusrefi. Yu create wan, na yusrefi meki en, a no a bakru meki en, na yu meki en, omdat san ede, yu no arki. Yu no denki. A no taki yu don, no, yu no denki. Èn den sani disi, pe bakru e dyugudyugu den pikinnengre moro furu, dan den man e taki, a pikin abi ADE of fa den kari en. No, a pikin no abi ADE of fa den kari en. Na yu, leki manengre, leki mama, o tranga gi sonten, sonten, maar yu musu lon go na wan obiasama, meki a obiasama yepi yu, want den sani disi, a no zomaar den pasa. Èn den bakru disi, a no gewoon yu abi fu waka taki nanga en sonten, sonten. Want un mus luku, un mus sabi wan sani. Efu yu naki yu pikin, na pikin o firi, ma sonten, sonten a no o firi, want a bakru kan de teki a naki. Ma sonten, sonten fu a bakru wani de echte, echte weri, dan o meki a pikin firi, dan o suku poti yu in problema. Want sonten, sonten, na dati a e suku fu du. Ma daarom, mi o tyari wan sani disi kon, daarom un mus sabi, yu no musu mandi. Want efu yu mandi, dan a bakru o feni yu. Ma sonten, sonten yu no man hori yusrefi, want efu a bakru e fufuru yu moni, a bakru e broko, yu bai wan sani nyunyun gi a pikin, a broko en. Yu bai wan wagi, a broko, a wagi a broko, brrr. San e pasa dape? Na aandacht a bakru e suku, ma a e suku a aandacht helemaal weri fasi. A e suku en wan fasi san a no mus suku en. Sonten, sonten, a kan arki. Ma sonten, sonten, kande na a bakru abi wan mandi tapu yusrefi, leki p'pa, leki m'ma, omdat san ede, wan ten, wan ten yu taki wan sani kande. Wan ten, wan ten yu du wan sani san yu no musu du. Èn dan sonten, sonten, dan a bakru disi o suku fu martel yu, o suku fu meki yu bruya yusrefi. Ma dan yu leki libisma, yu no mus bruya yusrefi. Yu mus kowru yusrefi. Èn yu mus teki stappen san yu sabi taki wakti. Na so a wani tyari mi. Na san a denki. Dan yu begi den tata, begi a nana. Begi ala den wans fu yu san go a sabana. Den konfo fu yu, fu masei, fu pasei. Taki meki den snapu nanga yu. Fu lusu na problema disi san e pasa nanga a pikin disi. Want tide, tide, san e pasa. A wani meki mi law, ma mi no law. Omdati a denki san a du, na san a o waka, no. Bika san ede, altijd un mus sabi, un mus taki taki, te un e taki, un mus taki mi na a pikin fu a nana tata. Èn ini konfo na a pikin fu nana tata. Èn un musu respeki nana tata, un no mus afrontu en. Èn efu konfo de na pikin, konfo musu respeki a pikin, èn konfo no mus fromu a pikin, want efu a konfo fromu a pikin, a konfo e fromu ensrefi. Dan san bun a e du? Efu en na pikin, papa of mama, èn efu a teki a pikin de leki en asi, èn efu leki fromu de ini a bere, san mi no sabi, san yu no sabi, dan yu e aksi na a bakru of a yorka of san de, denki pikinso nomo, taki na so yu o tyari a pikin disi, na so yu o tyari yu pikin na a fasi disi. Fa yu o man, èn fa yu o afrontu yu, fa yu o waka miti nana tata. Want na yu teki a frantwortu tapu yusrefi, taki yu o waka go na a pikin disi. Dan fa yu e tyari a pikin so, efu wan sani de, sori. Den wan san de a lontu, den wan san de nanga pikin. Ma moro furu, na yu mus taki nanga pikin. Yu abi fu taki, sonten, sonten yu o feni taki mi taki furu, sonten yu o feni taki mi weri. Ma na dati na a konfo disi wani meki yu pasa nanga yu. Ma yu no mus sori en, yu no mus meki a si taki yu weri. Yu mus feti, yu tan feti a feti. Tan feti a feti solanga a bakru si taki no, mi no man wini moro, want a odi of a manu disi e feti. Dan o kon, dan ensrefi o waka kon, o kon taki. Taki spansa, ma efu a no e go so, go na wan obiasama, meki a obiaman sreka a sani disi kon na fasi. Dati na a enigste fasi fa en go sabi taki wakti, na wan bakru of efu a no wan bakru de tapu a pikin disi. Of efu na yorka fu a pikin disi e du den sani disi. Of efu na wan tra sani, bika sonten, sonten a kan de wan tra sani tu. Un ferstan? Sonten, sonten a kan de taki a papa of a mama fu a pikin disi, ensrefi, densrefi du wan sani. Densrefi meki sweri. Èn densrefi e waka wan fasi. Èn na so den wani meki na pikin waka tu. Want kande efu a mama go teki wan bakru, dan a mama e du ogri. Dan na bakru disi e waka go, e kon na pikin, e kon leri a pikin den ogri san mama e taigi en fu a du. Dan a sani disi a wan mama problema fu lusu, omdat san ede, efu a mama e furu, e kiri, dan a bakru disi e kon na pikin sonten, sonten. Èn sonten, sonten a bakru no e tan, a bakru e go, e kon, e go, e kon. Èn dati e psa a moeilijk. Dan a pikin dati tu, de na wan mama problema. Yu no kan wasi na pikin puru uit a bere. Yu no kan lon na bakru disi puru. San yu e du leki libisma? Yu abi fu kon, yu abi fu kon kruderi nanga a p'pa of a m'ma. Taki luku. Na a bakru san yu abi, mi hori en gi yusrefi. Mi no wani a bakru na mi pikin. Ma sonten, sonten yu leki libisma, yu no man du noti. Yu abi fu go a obiasama, ma sonten, sonten a obiasama kande en anu tai taki a no man du noti sonten, sonten tu. Bika na fasi fa na papa of a mama sreka na a bakru. A dati. Ma sonten, sonten, efu a bakru e ankra kande na pikin, dan yu kan kruderi nanga a bakru. Ma efu a bakru no wani, a wan mama problem. A wan mama problem. Want un mus sabi taki na a bakru kan kon taki wakti, yu wani mi de so, ma dan yu abi fu du so gi mi. Dan mi o waka wan tra fasi. Soso dati wan kan pasa. Dan un mus sabi bifo yu waka san a bakru e aksi, yu mus sori a bakru, mi no du sani fu tego nanga yu. Mi no kon meki taki nanga yu fu du sani san Nana Tata taki no musu pasa. Yu no mus waka nanga sani dati kon na mi, anders un kan tapu en leti dyaso. Efu yu wani wan dringi, efu yu wani nyanyan, efu yu wani wan prisiri, dati. Ma te yu wani den sani disi, a yu mus tyari a moni kon gi mi. A yu mus tyari a moni gi a pikin. Want un no go furu, un no go du so, un no go du so, un no go kiri sama. Èn dan tu, yu musu tapu ala den sani san yu basi na fesi ben du. Ma a sani dati a bakru mus waka kon a fesi. A bakru disi mus kon, te mi taki kon, a mus kon bari tapu a pikin, of tapu a obiasama, fu sabi taki mofo san o meki, a mofo meki na fasi. Sondro dati, yu no kan waka na fasi. Omdat san ede, den sani disi abi fasi fu waka, den sani disi na srafi. Den sani disi a no nanga ogri. Want a bakru de nanga ogri kba, dan yu e go nanga ogri na en tapu. Na tu ogri nanga ogri, dati san o psa. A wan bigi bom o explodeer. Dan yu no doro dape, dan yu no du noti. Verstaan? Daarom mensen, te yu pikin kon fu e bari tapu den ede, yongu yongu, dan yu no mus sidon, dan yu mus opo go luku san de nanga pikin. Èn dan yu mus kon sabi a bakabere, a famiri fu den sama disi. Omdat yu mus sabi fa den sama de. Sonten, sonten yu leki ouders, leki mama, papa, yu nanga den famiri disi no de na wan. Èn dati e tyari wan mama probleem. Èn sonten, sonten a famiri sabi taki pe na bakru ankra, dan den wani furu en. Sonten den e kosi yu leki libisama, taki yu a no wan bun sma, yu a disi, yu a dati, yu no ben luku a pikin fu mi bun, yu no, a dati, dan yu no o denki taki yu na sani, yu na a bun wan, ma no san a de. Èn san e psa moro furu, leki yongu yongu, yusrefi no man yepi yusrefi efu yu abi a problema disi, taki a pikin fu yu de wan fasi san a no musu de. A e waka wan fasi san a no mus waka. A e gedraag ensrefi na skoro fa a no mus gedraag ensrefi. Dan wan mama probleem. Dan a sani disi yu musu grabu, hesihesi, feti, ma yu no mus feti nanga faya, yu mus feti nanga watra. Want a sani disi de nanga faya kaba, dan efu yu go feti nanga faya, dan mama probleem. Yu mus sori en taki luku, mi gangan, mi no frede gi yu. Dati altijd yu mus sori taki mi no frede gi yu. Mi na wan feti sama, èn mi o feti altijd gi mi pikin. Awinsi yu hankra na en, ma na mi tyari en, na mi e gro en, na mi e du sani nanga en, yu no kon teki abra fa yu wani. Un kan meki mofo, ma un meki mofo na fasi. Ma a fasi fa yu e du nanga pikin, disi a no de na fa. Èn efu mi na pikin mama of papa, èn yu kon now kon teki en leki papa of mama, dan yu mus tyari en leki fa mi wani tyari en. A no trobi pe yu asi, a no trobi pe yu basi a fesi ben du nanga yu, ma di yu kon now, yu kon na wan nyunyun basi. Dan yu mus sabi taki tyentyi o psa. Want a basi disi no wani meki yu du san yu pasi na fesi ben du. En daarom, mensen, brada nanga sisa, den sani disi pe yongu pikin konfo e bari den tapu, konfo e tyari den wan fasi fa den no mus tyari den, yu musu opo esesi èn lon fu meki na pikin disi no lasi. Te mi e taki lasi, a pikin disi o tron wan libisama san nana tata no wani èn san yu leki mama, leki papa no wani. Èn sonten sonten a tranga. Ma yu mus hori yusrefi, omdat san ede, a moro yu e feti, a moro kon tranga. Ma yu mus tan feti. Èn yu mus begi nana, begi na tata, èn begi den bigi sama fu yu san nana tata seni kon gi, anga den wan san go bifo, meki den kon snapu anga yu. Meki den kon sori yu trutru èn fa yu abi fu waka na a pasi disi. Bika disi na a wan fasi nomo san yu kan puru na fuka disi. Èn a fuka disi, efu a wan yongu pikin, yu abi fu du en esi. Want anders, na moro a e kon bigi, a moro sani o pasa. Èn dan yu no man hori en. Dati mi ben wani tyari kon gi unu na fesi tide, tapu dren no e tan na mi koko, fufuru bakru e trobi mi pikin, èn trobi bigiwan fa. Brada nanga sisa, tide ben de tu sani san mi taki, èn mi howpu, èn mi sabi san mi taki tide o go na un koko, ma un mus go denki tu, èn un mus sabi, un mus taki anga unsrefi, èn dati na a lusu san o meki un lusu na fasi. Efu un abi den problema disi. No fergiti, yu skin na yu skin, yu oso na yu oso, yu na basi fu yu oso, no wan sani na yu basi, yu na yu eigi basi, èn fa yu wani poti yu pasi, èn fa yu pasi de, a so a fu waka, mensen. Mensen, gran gran tangi. Dan mi o lon bari un odi dape tapu Facebook, èn dan mi o lon bari un odi tapu na fa den kari en, YouTube, mensen. Ala sma dape, Casablanca, Van Besey, odi odi. Èn Gerald Ford, odi odi, èn Giovanni Fien. Na boi fu mi, odi odi. Ivan Febus, odi odi, lespeki grani nanga sakafasi. Nita Koning, Giovanni Acton, odi odi, Jane David, odi odi, Miana, Nana Ama, odi odi, Marceline Lita, odi odi, grani lespeki fasi, Dr. Gil Rowland, odi odi, brada nanga mensen, un mus arki a boi disi, a brada disi, e prei moi piano tapu Facebook ala dei. Falk Rustig Srafi piano e prei, mensen. Èn Marine Popke dape na Aruba, na Aruba? Nee, mi no sabi disi na Aruba. Odi odi, Munda, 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 èn Weli dape na ini. Pe un de baka yo. Rotterdam, odi odi, lespeki nanga sakafasi. Rosa Rose dape na Sranan, Judith, Aisrat, odi odi, sisa na Sranan pe, grani Judith, hori yusrefi, no go na strati nanga meisje nanga boi fu yu, hori yusrefi rustig. Un weri un neuskap efu un go na strati, mensen. Èn Paul Shepard, odi odi, lespeki fosi. Lloyd Alexander, odi odi. Melan van der Veer, moeder dape na Zwolle, odi odi. Anga vader, lespeki, lespeki. Èn dan abi Kelly Gonçalves, odi odi dape na België, mi abi en bun. Lespeki, lespeki, sakafasi. Marissa Rock, odi odi. Sisa, fa fu yu, ala sani switi. Èn Mels dape na Paris, Paris, odi odi, odi odi, odi. Èn Henna Lenger dape na Hollanti kondre. Merlin Afusensi, lespeki, lespeki. Èn Gelly Croydon, odi odi. Dati ben ala den nen san mi ben kan leisi tapu Facebook, mensen. Mi e bari wan odi, mi e gi wan bun baka na Enrina Helen Nelstein, odi odi, dyompo kon, lespeki, lespeki, mensen. Ala den nen san waka kon dape, mi e bari un alamala wan switi, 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 switi odi. Lespeki, lespeki. En dan gaan we. En dan hebben we Valiandro, odi odi. Lespeki, lespeki, mensen. Langa saka fasi. En den nen san mi no kari, un alamala, mi e bari wan bigi odi te a soni baka na. En dan gaan we naar YouTube, mensen. Dape wi abi, ma fu poti mi yesi ai bun. En dan hebben we, kon wi teki a grasi, want a grasi no yepi. En de German Ramel, odi dape na Sranan, brada, fa fu yu, ala sani switi. Archie, Archie brada, en Archie yusrefi brada. En dan hebben we Nicolo Rosenberg of Rosenberg, odi odi. En dan hebben we Amelo, odi odi. August, odi odi. Melvin. En dan hebben we, wat is dit? San mi no man leisi, mi o leisi san mi kan si. Kamita, Kamalita, odi odi, efu na dati. Orlando, en baka, brada nanga nyan fu yu dape. Brada Orlando, yu e kiri mi. KD Gaines dape, en dan hebben we Tyson. Of is Tyron Zabayo, Peter, Karen, odi odi nanga Peter. Nesta, sisa, sisa, fa fu yu dape na ini a Nederland kondre, en Letitia Gorey, odi odi, Omtau, odi odi, Virgilio Reality, odi odi. En wat is dit, Somana? Xiomara, odi odi, lespeki, lespeki. Xiomara, ik ga je morgen bellen, ja, dat Tamara moet bellen, no, ja, Tamara moet bellen. Odi, seni wan saka odi. Jim Rollins, odi odi, brada, yu ben bel mi tide, ma mi ben sribi. Odi odi, Virgilio Reality, odi odi, en dan hebben we Anna, Natatan nanga disi Nesta, brada Celine. Kasela pe na Paris, en dan hebben we Fresco. Odi odi, Bayo, odi odi, Henry. Odi odi, lespeki nanga saka fasi, en den nen san mi no kari kon, kon luku efu mi kari ala sma nen. Letitia Gorey mi kari, lespeki, lespeki, saka fasi. Nanga ala fasi, mi e bari un ala dape odi, en mi e taigi un tide. Grani, grani, di un teki a ten, un konfo, mi e gi un konfo grani nanga lespeki nanga saka fasi, di un teki a ten tide fu kon na program A Konfo na wi sani, mensen. En dan mi e bari un wan odi tide, en mi e taki un gran, gran, grantangi di un waka kon, un alamala dape na België, na ini Holland kondre, na ini Paris kondre, na ini Engeland. Mi e bari un alamala wan switi, switi ini tide, en taki ala sani san un wani, un musu teki yu oso, en luku yu oso fa a de, en luku fa den pikin fu den oso de, en krin yu oso, en du san yu musu du ini yu oso, en poti yu oso na fasi. Na yu leki libisama, na yu leki yorka, leki konfo, musu du, taki, arki na yusrefi, en lespeki yusrefi, en lespeki na tata, en no suku fu no afrontu a tata. Efu yu afrontu yusrefi, teki yu krabasi, en aksi a nana tata, en aksi den konfo yu, anga den wan sabi fu meki den gi na pardon, bika san pasa en san yu du, yu no ben de a wan, ma leki yu, yu e aksi pardon, en yu e begi den meki den gi yu pardon, en mi o taigi yu, yu o kisi na pardon. Ma sonten tu un no mus prakseri taki te un de tide wan sani, dan ala sani o waka, o go esi-esi. No, sonten o go esi, sonten o waka srafi, srafi. Verstaan? A so wi abi fu du un sani. Mensen, un teki a sonde, efu un wani go sidon smoko wan sigara, of un wani teki wan shot jenever, of wan grasi orshado san mi taki, of wan malasi watra un wani go dringi, un go dringi, en taki nanga yusrefi. Te yu e taki nanga yusrefi, a moro bun teki wan grasi orshado, of wan grasi malasi watra, of wan grasi bruin sukru watra, dan yu e sidon. Dan efu a soktu yu e soktu, soktu. Efu a krei yu e krei, krei. Bika na san de tapu yu ati, a a no taki konfo no sabi san de a tapu yu ati. A no sabi, a no taki dati konfo no sabi san de a yu koko. Den sabi. Ma den wani meki a mofo na, meki a mopo na uit yu mofo. Dan dape a yere o kon. Dape yu o si pe konfo abi makti. Èn iniwan libisama abi makti. Iniwan libisama sidon na fasi. Mensen, mi e bari odi. Èn mi o taigi wan sani. Wi leki libisama, wan sani san de na wi kriyoro sama, san program ini un ede, humla, san program ini un ede, san libisma poti unu, san wi e hori vast, na den nen san wi abi tide. Èn dan un no sabi efu pe yu brada de, pe yu sisa de, bika na so den prati unu tapu a grontapu. Pe yu omu de, pe yu tante de, yu no sabi. Na san de now yu sabi. Ma san ben de bifo bifo, un no sabi. Un no sabi taki yu abi wan tante te na Kòrsou. Yu abi wan omu te na Brazili. Yu abi wan nicht te so farawe. Daarom sonten, sonten, te yu si wan sma, dan yu e luku en taki, wakti, mi sabi a sma disi, ma mi no sabi pe mi sabi a sma disi. Na dopu kande pe yu afo afo mopo, a srefi sma dati mopo. Bika nen a no noti, yu sabi san na a bigi sani fu unu, san na wan, san na unsrefi, na konfo. A geestelijke na famiri, a geestelijke na a bond tussen libisama nanga densrefi, nanga dorpu, na a geestelijke e taki dape. Bika dape a gron mopo, a dape de a rutu mopo. Dan mi e taki tide nownow den kan no ferstan. Ma un denki, nen san libisma gi unu, a no den wan san de na Afrika, a no den wan san de na India, a no den wan san de na China, a no den wan san de na Europa. Na den wan san den teki mopo fu den presi go poti na tra presi. Den nen san den abi, a no na nen. San den abi na a geestelijke bond. Dati. Bika a tru nen den no sabi. Dan wi, te wi e si wan brada, te wi e si wan sisa, a no trobi sortu ras. Yu luku a sma, yu e firi wan bond, bari odi. Ofa, want na geestelijke bond kon dape. A miti kon miti. A dati mi wani tyari un kon tide, un denki san mi taki tide. Mensen, brada nanga sisa, mi e bari odi, mi e gi un grani, mi e gi un lespeki, te na nana, te na tata. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi na Gino Vian, obiaman Gino Vian, èn mi e gi un alamala grani, e gi un den konfo fanafu pikin, fanafu bigi, mi e gi un grani, mi e gi un lespeki fu iniwan sani san wi e tyari un asi. Èn mi e begi unu, un tyari den asi na fasi. A so. Mensen, odi, odi! Lespeki, grani.